Baby. Khawutsho kaloku imali yerenti uzonika nini? Baby, ana mani, awunofuna imali ngoku mani. Ubondithembisile kaloku baby. Bendikunikile nje 2004 uba mawurente, why now again ufuna imali? Ndisadinga imali. Uyangithanda pho? No man. Utheni ubuza le nto uba ndiyakuthanda okanye andikuthandi? Uyayazi nje uba ndiyakuthanda, utheni u keep on asking the same question? Ndiyakurentela, ndikwenzela yonke into, but ndibuza le nto undibuza yona. Ndiyambona lo mfazi wakho umxabisile. Kaloku akukho lula uba ndivele nje ndimshiye umfazi wam. Xa ndithi ndiyamlahla umfazi wam, ndimyekela ntoni? Kaloku kumele kubekho irizini. Ndisazama, ndisaxabana, ndisazama. Hayi suka ulothemba. Uzayifumana itshansi yakho, sithandwa sam. Uyandithanda? Ewe, ndiyakuthanda. Why oko undibuza umbuzo omnye? Thandeka, Thandeka. Ndizazolala kwakho late, sizaxoxa le nto mani. Ndiyakucela, ndizazolala apha kuwe endlini, siyayixoxa le nto. Usho? Ewe, ndiyakuthanda. Okay, sharp.